Warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Erwin Deset. Dan jangan lupa like, comment, and subscribe my channel. Dan video kali ini seperti biasa, saya akan melakukan unbox. Ini ada tulisannya unbox me. Kita akan buka bersama dan jangan kemana-mana. Lanjut. Oh, itu masa buka. Wow, ternyata sebuah jam tangan. Bagus, jam tangannya seperti ini. Bagaimana menurut Anda yang di belakang layar? Kita buka lagi. Ini untuk wanita. Warna merah dan gold. Selanjutnya ini jam tangan yang sama dengan yang pertama tadi, warna hitam dan talinya warna coklat. Kayaknya ini adalah kulit sintetis. Selanjutnya jam tangan wanita lagi. Tangan wanita sama, cuma beda warna talinya. Selanjutnya ini jam tangan sport, namun talinya pakai stainless dia, dan water resistor 50 meter. Kita coba buka. Dan ini yang paling spesial, yang paling besar, yang paling spesial. Ini dia, sangat besar. Coba pakai, kita buka, dan saya akan mencoba menggunakannya. Apakah pas di tangan saya? Nah, ternyata sangat bagus sekali. Dan pemirsa, itulah tadi atau video kali ini unboxnya, yaitu jam tangan. Ada 6 buah jam tangan, dan ini sama, cuma beda warna tali. Dan ini jam tangan sport, dan ini nggak tahu jam tangan apa yang besar banget nih. Baik pemirsa, terima kasih telah mengikuti video unbox. Itulah tadi video unbox kali ini. Untuk mengikuti video saya berikutnya, barang apa yang akan saya unbox lagi, ikuti channel saya dengan cara subscribe my channel dan klik notifikasinya. Dan jangan lupa like, komen, dan terutama subscribe my channel. Sampai jumpa kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.